ced fáilte ráis ó bhhail am Cathaoirleach an Seisiún se a chur an aine bhíb sin íon Dr Dorothy Ní Uigín ach do hAoine Gaeilge. Tá taide mór agus súntaachtaíonta ag Dorothy stair na hEireann Gaeilge agus sí an Cathaoirleach ar a Seisiún se agus be Pádhraic Ó Ciardha thugainn na Comité bhí cheann achar gairid héiscúin a bhfuil caint chuisteáid bhaid Dorothy faoi legan amach Breandán Ó Eithir ar chósaí iriseireachta bunithe ar hálaíocht a thugte sna seachtó ní ag seachtó ceithir agus ní ag seachtó seacht. Agus tá chaintse atúirteag Dorothy agus tá muid fíorúilte go bhfear in féidir leis Dr Í Fuhuiireann a bheith ling inniu. Agus chu muid benachtaí ag se freisin ach fácamán tábhair inis ag Dorothy. Go míle mágad. Go míle mágad a ghónal agus leis bhéir nerá cháirde ní mór an cansevis a dhéanamh agamsa mar táimid go le ligint go Breandán Ó hEithir hain labhairt agus bandigéisteach le Míreanna dá chuid ó chartlann raidió na Gaeltachta. Mar a lua don na Breandán an sin banan na Míreanna seo le cuasaí iriseireachta hain. Rud a bhfuil go leor scríofa ag Breandán Ó hEithir ach tá an dá léig seo freisin súntasach agus is má an iad agus is má gúil teacht agan orthb. An céad léach tugadh é seo ag cumann Merriman in éanaach ar bhún I mí feabhar na bliana 1974. Agus bhain an léacht agus Annalise Breandán cáinte maith ar nuachta na linne. Tá tuairiscí ar an ócáid agan ní bhdeimhin ón Cork Examiner, an Irish Times, on Nina Guardian agus scéile éireann nó the Irish Press. Agus géad físa cloisiimiid an tábhacht a hAoine Breandán Ó hEithir le heilehaint scríbhneoireachta a chur ar ábhar iriseiúin. Lena chur me gan focail sé tá gá agamsa nach bhfuil muidig duna iireacht agraithir be chun scríneoirí iriseirí más máileh ach bearla man focail eile de bhí gur crunne. Scríbhneoirí eilúnt I gceardanna éagsúla na scríbhneoireachta, mar atá tuairisceoireacht fá agarthóireacht taide, script scríbhneoireacht radio agus telefíste, tráchtar a sconán agus mar sin de. Teicneoirí go bunúsach atá gceist agamsa. Daoine bheitchan an scríbh nó craola ar chaideán ard Gaillimh agus go rialta agus tá sé sin heidir bheith tábhachta. Ní bheas an gur féidir an chuid se go mar thráchta sa bhréagnú. Tá cuidhhain ar measc atá an bhéirsaí go cheanálach I éagsúla, gearrsceilta, drámaí fiúrsceilta, I scríb gan trácht ar eistí. Ach cebhead duine ar measc a déit bhí a haolú ag tuairisceoireacht ar chluichí chuile luan, sim líon, nó chur síos ar imachtaí in ailsí hinna gúrtainna, nó ag túirt cuas na cathairach mar a thugann Terry O'Sullivan chuile ihe. Abrófordlum guniontar freistal ar éileh agus a gás se nach bhfuil téile bheán. Tá go maith a cá an téile bheith ilíocht ar gearrsceilta agus ar úrsceilta sa núchailge go dtí gur crothaíha. Glúiseach de beiscíneoireacht na núchailge agus na bhíoh ein darmad ar na híomh sin agus fáilteoireacht freisin. Glúiseacht agraithe ina bhlachas hain páirt mar heicneoir agus mar bheicneoir. Glúiseacht dar le munis a chuú imar go béim ar an rud ar a tugadh litríocht agus ar chóra scíneoireacht crothaíoch a thuúrtair. Agus freisin inar chuú béim díchéalaí amuideach ar mhórscíneoirí na Gaeilge. Níor a Breandán Éirí thorainn nach chluistíon gáir mar a chluisféag olchéalaí litrga, beirt mhórscíneoirí ar an seo le búrdail. Bhí se go léir sách duna gur thosa daoine níos díchéalaí fós ar thránáisiúnta scíneoireachta agus go mítí fógart. Fós ar cheanna chéad roinn gan thránáisiúnta scíneoireachta, tréis fiche gearrscéil ag baile, gáúrscéil as baile, dráma agus trí carúnaí agus fiche filiíochta, Leeds United ó seachtnasaí, príomh scíneoir na Gaeilge. Arla, deoir timpis staidúd gur scíneoirí crothaí a chuir a bhód san nám, agus nílim se bhuíomh nach tara ar an bheachtas agraithe luana. Nílim a bhuíomh a chuid nach cheart chuineile se bheachtas sin fí láthir, nuair is léire a leigi, agus an príomhleige, mar a bunan agus an storán éiris a bharige, gros cinneisce a bhí gáidríonde ar fennam líanta cin ar facas sin. Achas ceartan is gur chuig gnó níos réachta, nó ba cheart gur gnó níos réachta, eilúnt teicneoirí a geardanna éagsúla na scíneoireachta agus na hEireann idir láithreach agus scríofa.
Is cosú gneata an chanseo eilúint gomór bhain an blé in dhéana hócáide. Agus rinn seachtaí in dhé sin lá Jerry go bhí feabhra 1974 chur an teachta dála nach maran John Wilson ó Fianna Fáil, chuir sé ceist an ára Education Richter de Borca ó ina Gael, an méid sé sásta scoil iar-Leascheannachta a bhanú a méid bant ag radio na Gaeltachta leis. Sa dara mír seo le Breandán Ó hEithir is seachtas an leit chéine atá ag gceist. Agus tráchtan sé a gcuí ar tháinig deisc na nuaíochta Gaeilge chun cín, tíbhaiste de cheomra nuaíochta RTÉ. Tá stair na seirbhís an uachta raidió san Gaeilge simúil agus béalaid is forlehanna baint leithin. Is leabhar gur seirbhís go mo seirbhís eistriúchan a bhíonnta ó hús agus go bunúsach gur mar sin a dansaí. I dús aimsire is álaí thagach múnteirí scoile stá seirbhís agus i léthaidí isteach chun an nuaíocht béarla daistriú agus i léamh. Scoláirí Gaeilge an tan go ruchas ag warhar a bag seo, agus fuair na héisteoirí cót den nuacht béarla, tíirech ribh nuacht béarla, an Gaeilge bhreagáin chéad sco. Nuair bhí me gá scríb seo chuoine me ar cheos bháil cain níonna ag rás ar anam, agus me má gasúr mo hinárain, agus é léamh mír nuaíochta díobh ceangan na raceannaí ó modúla a bhíoch a barlamint na hidála tíirech fé se chugad. Ag buinte seo de se, déir na teachtaí a maithas na síocháin agus thosaí ar a clibú chéile ar rada tí. Sa látáine seán, chluiseann tú gá balún i ggéar a bheith áitimhart gur mariú saidúr breatainach i líochan. Nuair a ceapú fuair an lán aimsireach le Ghael Linn nuachta Gaeilge, is beag a dachar scéal an aistriúchan, agus go dtíon látáine uáin is a geistriú go ríomhá ó bhéarla a chain forhór fuair na nuachta go dáma. Nis bheith an taistriúchan seoíochta nach réon chuma, mar is a méarla a hagan na nuachta isteach ó na háisínteachtaí nuaíochta ar lear, agus anna tuairisciúirí áitiúla ag baile, agus gan tábhacht anmhór le hobar na nuachta na RTÉ ar a gcuise. Iad san na hocraíon, cén focail agus cén téirme a bheits an gnáúsáid ag Gaeilge ar agus cainte, faoi hárlach an nuachta ar bith. Tá se fíor a speisialtan uair a bhíon rá téirmaíocht ar fáil. Dílann siad an obair se darlamsa go sáirhá agus is ceartad a bholaghá mhar. Is é donna san scéil go bhfuil idirnis ag galbhú scripte na nuachta do dhaoine nach bhfuil an anna de léamh mar is ceart. Is measa fós an scéil se os rud ag gur críaltóirí gon chéad sco fuirin nuachta RTÉ go léir. Tá staid na Gaeilge sách corach ó nádúr gona bheith chur disco san bhreise an tóirte na bailach. Ach bhí nuacht Gaeilge buailte ar bhealach le hús. Go bhfuair nádúr na haibre agus go bhfuair rialacha ceardchaman a dtí bhíon fórna ar dhiescin na fó aigearthireachta, ní ra éanaid an tuairisciúireachta dag a téine riamh ag an ranóg. Sé sin lerá, ní ra fuirinán le tuairisciúireachta dhéana ar an láthair agus tuairisciúirí agus agalamh a cheola leis ag stáisiún le críala. Ó an go chéile hála sé gur an nuaíocht tuairisciúirí Béarlann stáisiún an an dóthain Gaeilge a chur ar fáil le freastal a bheith gan ar an nuacht. Ach an naine an díon chósaí, níor curú lena lín, agus níos tábhachtaí fós ó mo híomhse an scéal, ní réidir sem mainistíocht éon tuairisciúirí ráhangacha a aircú. Ar a gúis siimplí darlam hain nach bhfuil siad an. Tá meach hain, níl is agam an fada ó bhairech an sacrú. Nuair a curú fáid leis an nuacht telefíse, rins blianta óchain, hála go tairigú post an Astráil gon tuairisciúirí bháin a bhín an freastal ar an nuacht sin roiinna lá tornáid. Dag se nach ra tuairisciúirí bith ag fuirin an nuachta. Thairg me héin mo heirihís ar feith tréimhse go dtí go bhhaith hí fuirin. Málar d'oibre bhí an mo chása ar a meásta a dhéanam, go dtí go bhfuir is amach gur a gaistí úfasacha a meallach an tuairisciúirí á hangach. Tréidir chéile tasí bhfuil géara rúnechaí be go méarlarm gon radio agus an sin lábh chunta go scéal telefíse, laimtí breide bhí an ar nó, hicinné sin. Ach an láras go radio na Gaeltachta, mi sé bháinna bhí gobair de gach chlár nuaíochta an Gaeilge agus an méarla, radio agus telefíse, an híanachlog sa ló go dtí nuachlog sa niche. Nis tá me dúireachtlach léin ar beir a saoilach. Níl na feibanna seo réitithe fós agus is fad an lá go mé, ach ní eicimse go léon réite thora go méid fuirin umlan dá go tain
ag an seirbhís nuíochta, bheits an freistal go thomláin ar sin. Agus é do bhhailr tú freisin más gá le chlárach a cuasaí RTÉ Raidió agus telefíse. Ní cuasaí creatóireachta amháin a dhéirí Breandán Saléachtain a thug siad a Common Merriman in 1974. Brácht sé freisin an sa láthair Gaeilge a bhí i gcuid éigean de nuachtáin na linne. Sa cuid seo gan fís a cante, pléin sé an colún Tuarascáil san Irish Times, chomá leis an nuachtáin inniu. Níor tharla aon chéim gon chinál tá gceist agamsa go dtí gur chuir Donald Foley Tuarascáil ar bun. Os ceartinn chléideann sa hiúr dóhal a bhaid sé bás tá sé seo láir. Is ceartinn chléideann sin hiúr dó, mar he rud a bí eile háann sé nós an na bhlach, scata beag míorúilta, míorréisúnach daoine. Agus ar feadh bliain, cha sé chulaí ar i seachtainna saoir a gcearra mu i dhialaíocht agus i teorú rud nach ra éasca. Ar a chu deama saoir héin agus gona éon cinál tuarastal gáhhairsin. Nuachtáin beag tíbiste go nuachtáin a sé Tuarascáil. Go minic ní hon ar chorbe a policy agarthireachta má bhína léideán agus policy agarthireachta an fápéid héin. Ach tá rud amháin crothaí aige go sulir sílim, sé sin go bhfuil éileh áirí deán, agus go gcuid daoine dúar a hain é léamh agus é hiiscint, go fiú go bháin politeoirí cóhinnáil sa tuaisceart, daoine lena eistriúáil, agus daoine le litrichaí watha eistriú go Gaeilge an bhhailsiú sa bápar. Nis, sé frustóine liug a bheith searú, so hach ní beag an éachta seo síle. De bhrí go gahan an tábhar a bheith na clódóirí faoi bhean léir an luan ar i dhéanaí, agus de bhrí gur ábhar cóimseirich a bhíon dá phlé, ní mór forhhar an ábhar ar fad a scríb ar a dúnach agus ar maid an luan. Har éonú eile sa gás seo, agus is puinte an tábhachtach mo chud sa cainte, tá gáil ar rialtacht. Ní héanháin seo an tamateirech a chuireach seód chugad an teachtain seo, a chu danach chuir i chlíthe fisin teachtain ar gíns nach me chain tíochtaid. Is méon duna deirí ar dam a dabrach gur a Tuarascáil gan locht. Sín an gúin legan amach cinál meán ísisiúil agus a bhád imar go cló sa spás. Ach lochtan na dhéad seo ar féidiréad a leis agus gur súla am hain go leis fréad gan bhaid. Ceistan na dhéad tágá blé. Ach ceistil ar fad, céiste go córbúid na seanúndúí i tá cneall a cholúna gimocht á hasa se, má atá agus bhfuil chuid acha cráite go mainis tá ráile. Nis sal a gréocht ó mé seo ní mór dom tagars do nniu. Is mí cloch a cabh le nniu, a sé furastíad a chathe agus is scáid a chathe uirinta. Cé go dtugam go maith don bhéidir déir léineo chuir i grí. Écht an hain a bheith pápéir a ailsiú le rialtach na chhlaig go seachtainúil sa lámar tasíú fáilsiú nniuh. Ní mór dom sáfach an clochas géad is spíce chainis agus rá gorunan agus tepe umláin inniu sa látainniuháin. Tá rud is measa agus is trúhhéí ar fad tarlaí go fápersin, tá sé caiint leis hain. Is onan se agus seafóid a gás an duine agus is onan agus an bás a gás nuachtain. Níl feic na fríd agam san na inniuh. Feic. Go dibhinn uireháin heirig mewn leannach sport go léir scríbdómh ar chúdfón sa teachta. Bhís lumdáid ide a hetiú me buchas le dia. Mar cred me nó ná cred, bu é cuid go hóilgus maine an leas agarthir tarla hóhéid san náam, gach lúan dá neiríchair, tuairiscí sport ó air dar bainim Seán Pinder a eistriú go Gaeilge. Tarla hóhéid féin is túisce dadmhach gur mólas ar spás heistil ná ólas ar sport. Ar a gúseo, a bhíoch na tuairiscí umláin do hiice. Sála go téanais duna nach bhaca cluiche sacr riamh a geistearúdaí mar seo. Having seen but 2/3 of the leather for most of the first half, the Drumcondra forwards were steeped to be a goal up at half-time, Rosie Henderson getting the touch from across by Prole. Ach sinna bhíocha nniuhaíonna. Sin an canál scríneoireacht Gaeilge bhíochar ar fáil ar fanam líonta. Dinta na fírinne bhí bertar a bhí scríb forhar a fád personam sin tarla hóhéid agus ciaran an óláin. A tháinig an puinte go luam a híal hain, go gíneach searm ar an géad áfarc, i dionamach an agra na seachtainna cathú, na seachtainna bhíán na seachtainna bhí chugam a deicineos mo chóid. Le barir a dunas churinneomh a muoín sna scoilena, ar i meallach ba bheasa, agus ba dhearáir chuí da bheith bhí haulú, sin lehanach na meánsca. Cé gur thug sé díalaíocht bhréige go fáper a hása lech dálíthe deontas. Dag sé go anan an páper is súla
Farhar na náltaí scaile dagan scail nach mór, agus scrúdaiche, agus gailge. Beidir gan éireach leis an bápéir an méid sin héine harú, da meach politíocht bheó, téanán, ach ní rá farir. Ní ránach banhádagain, ag crothú seachtainna go mé dón lá chunnal ba cinntíí leis teorainn. Príomháltaí taraf í politíoch in bheanna chógáil náisiúnta na Gaeilge, agus pictiúí de chuoine taraf ag málartú tuairimí taraf ar ócadí taraf. Ní a baint ná páirtí íomh ag bápéir le nuaíocht ná le politíocht sa gélas linne héin. Nís meas a fós, bhain an pápéir á hús, le drandau cúng, tíbiste go rúd cúng ar a Dr Lúiseach na Gaeilge sa bríomh chathir. Da meach ceart le cháil os a bápéir seo a dheafach idirseirí óga eiliúint. Agus rinnean pápéir arcíocht áirid leis a gartaíúr dóibh. Ach, de bhhar leve an fápéir héin agus go bhhar leve na haidriú tugu gan na daine sfear ar tearnú arcíocht ar a dágadar ar chúis nó ar chúis eile. Sílim go raibh sé beaganín díon ar winter in Jochen sin, ach thuailligh sé trácht sa bhí sin ar thónal fólaí nach maran, a callú sa 1981, Wása Ciaran na Núleán sa 1983, agus callú Pádhraic Ó Ciardha sa 1990 tróca ar gur fad. Agus bin Cumann Merriman sa 1974. Beagan le cos 3 bliana in dhé sin dil Breandán ar an ábhar céine I léach de thug sé go éag se ola I dús bhí mhárta in Uidóir. Bhí cuid constructor céine I bant leis na bís a cante sin, agus sihriú cuid dis na téimi céine. Bhí an tráchtrucht seo leannas aige ar dheisc na nuaíochta Gaeilge in RTÉ. Ach ó híomh an phobail, níl seirbhí síos tábhachtaí ó híomh craolacháin, ná ó fápéir, ná an teirbhís nuachta a thugann sé. Ó híomh na Gaeilge, sé an nuacht an chláras tábhachtaí dá Gaeltachta, agus a lár na huaide, níl chlár nuachta sfear ná nuachta na íochlog ar a Raidió. Ó híomh chur a láthair agus Gaillimh uachta, agus de bhrí gúil éirithe leis a bhuireann ar bhealacháin chluiste, alúntas cainte an léthóra effigiúil a laidúcha mór agus is féidir, tá sé duna anóbair ar fad, agus is cearta do bholaghá Agus is na cuasaí seo níl teiste sfear ar chumas é an chraoltóir ná an tuairim atá go chóchraoltóirí éid. Is fear é sin ná aon chinál léarmhesta an taobh muich ná aon chinál poiblíocht ins na pápéir. Agus tiglam sa ráilibh sin is, bhfuil ardmheas ar idir na nuachta in RTÉ, agus tá sé sin tuilte go háard acu. Bíonn daoine édóchasach go minic, agus níl duine sé édóchasaí bhíon ná mé héin, bhí na cuasaí seo, agus sílim an ceart am, agus an ceart ag lochta na édóchas a gataine. Mar a dúirt mé dús, íl na córa édóchas, chu farsin nach a flúirseach sin. Mar sin héin, nuair a deireann chluisim sé daoine rá nach bhfuil craoltóirí óga I tí a chuin cín atá chu hinniúil ar Gaeilge agus a bhíoh fadó, is simúil an ruda nach de bhuna Gaeltachta duine bi gon chearthar as óige ar idir na nuachta láthair na huaire, as caithear chorcaí go bheirt acu, líam an bhfuil agus finína ó túma, as deire seán ó héalaí, fear atá tíocht a gobar mar bheits a gobar go réigiúnach sa gantar se go gairid, agus as leá clia an fear eile cathal le choile. Is a géig se ola sa dús bhí mhárta cathó an chan sin. Ba é príomhábhar na leachta na réire, a rá an gon irisúirt chlóite, agus an ggéará a bhain le nuachtán téagartha fiúntach a bheith an. Sé mo bhún thráachtas le na chuir me gan focail, go bhfuil gáile nuachtain nó seachtainúil Gaeilge a bhunú, a dhéanach freastal ar léthirí Gaeilge na hÉireann gan dealú ar bi. Pápéir a bheith chomáisin ó híomh ábhair agus caideán Ólas agus caideán Scríbhinní nach meach díonagá éirisa ag duine bis a tír ar heastamhaid a bheith umláin ólach ar chúrsaí na tíre. Pápéir a bheith trodach dúr bagá, cuilchúiseach nuair bagá, dána a gúnaí. Is trína bheith dána a tharrainn féach ardan phobal ar hin ar dús. Ach, Gaillimh dréir bun riachtanas na hIireann. Sé sin, go dúrthaí na fíricí go léir a beidir a áil faoi cheistir bi, gan é an cheils, gan é an chléana, agus go níon faoi idirgealú sa léir a gúnaí, idir íricí agus tuairimíocht. Sé inniuh príomh nuachtain na Gaeilge. Nuair a rinneú nuachtain seachtainúil de, bhí daoine ag túr léas bethe
Head of Gailge, ach bhí dara mo dara. Mar a groch an pápéir sin rudidir bí eile agus croch se go leorúta idir jararfach agus dúltach darlam, ach mar a groch se rudidir bí eile ach leanúna chus fáilte hoireachta agus trá réaltacht deach tábhacht leis. Nuair a chubnín duna gur am lá clia atá efig fáilte hoireachta, agus gur gaiir na máirta tá an chlólan is intaí ríist na nobar a riniu, is gan na plé le tromlach na heibre feabhád ach trúr agus is Cathaoirtead a lua tá duine cún seo tarlach ó hid, agus an dars teile círan an óláin agus fearrtáid chlón na marvan is Pádhraic Ó Ciardha dí an bhhainisteoir go hair na máirta fennam líanta. Ach fá gapan se gur a chuilethóirt déil go fad agus a bhhain léinniu, ní bhéine duine na moltaí i táchaine agam. Mar sin, caithim me go honric chur síos go generalta na heasnamh darlumm atá i bá persin. Bainan an tríomhheasnamh le na gionalach sílim, pápéire a bhna eagraíocht Gailge glúna bua, eagraíocht a deascar as crína hAoine a deascar as chunra na Gailge. Ní hamháin gur pápéir cúise bhí an ó hús ach pápéir eagra se bháin tí biste go glúisin na Gailge bhí an freisin. Rud a grámuide go dtí gúirin teagras áirid sin bás. Níle mar rá nach chuid go riachta das nuachtáin Gailge a bheith lé cuasaí na Gailge agus cuasaí na Gaeltachta freisin. Díal simin a ceistin na sead an nuachtáin bhéirlú leithúil na tíre, agus níl ceistis mú, agus beidir gúil ceach le fóla me se freisin. Níl ceistis mú go fiú ceistin tuaiscirt féin, a thar níl litrecha chun na hagrathirí ná ceistin na Gailge. Uair be an úsítar ceistin na Gailge, tagan na céta litrecha steach chuig na nuachtáin fad. Dá ríide ba cheart an nuachtáin Gailge a bheith an tosaí le scéalta agus le ólas gan tóirse. Ach scéal mór be a dtíobh na Gailge is an nuachtáin béarla a céad ailsítar iad. Bhí baint áirid agam hain le fáilsiú neamhaifigúil an fápéir bháin, cead lá ra bhín ailsiú ifigúil. Ní smuoineáin an scéal a thuairt dainniu, ce go ruise sin lum, mar gur a fáití sarm gur bre cúise a thuairtí an scéal. Go mo chuid go folasí an fápéir, agus an chríomháirithe go glúiseach na Gailge le ar bhaine lech stúra, fáil túra bhín bápéir bán, agus go bhéchhí orm mar altóir gon chúis. Mar a hála bhín ceartán, mar bhí cór agam na ggéisisin leis an té i bhína agarthóid ar bá personam sin círan an nólain, agus dúirte nachhhaid seach sin scéal, mar go ceapse go scéal a dhéanach domáiste. I láthair na huaire mar thumpla, ba ceart an nuachtáin Gailge a ag fáilsiú scéalta a dtíobh na stáit heiribhíiseach, ceathar acu go bunúsach, atá ag teorú polasí Gailge an rialta se láthair na huaire. Ní réon aspa scéaltáin timpeall na Gailge a go bhfuil a dóir. Tá difríocht idir fápéir Gailge agus pápéir cúise, sa géal chuún go tamsa le pápéir cúise. Ní pápéir ceart, pápéir a bu a thug an tosaíocht a chúis ar nuacht, mar ar pápéir propaganda agus sin scéal eile. Go fiún ar a meastar nach níonach fáilsiún an nuacht a leas gearrthéirmeach na Gailge. Mas cadúcht am an pápéir bán a luair ríist, sílim go néon tó chuile bhaininis, go nearna ailsiúr a bhré leas na Gailge is a dhéide. Nuair a hagan an lágar náhaid go chúisiir be na fíricí ar fad ailsiú na taobh go bhór i déir a gúis. Túr faoi dara nach nedim a níidirine ach na fíricí ar fad, is minic a bhhainan idir seoirí leas as ceannacha nuair ba chóra an ceanna le úsáid. Darlam hain gur gnógan na stairithe agus go na fáilsúnaithe a maichanseo a níidirine aimsiú má hiaglo sin i dhéanana go fiú an uairiúd. Molla a rinne Breandán Ó hEithir ag éig se olle níéag seach a bí sa canse úd. Agus léirí na méirí sin agus na ceanna a casú ó lécht chun an Míreanna i níéag seach cethir an léad a bhí aige ar a cheir chéin agus an tuiscint a bhí aige ar Arnall na Meán trí chéile. Inis baimime den chuir fáilte rid Pádhraic Ó Ciardha agus déine Seisiún pí a context an tiidirlatá a ví a cante sena imánaí ar chláid na blitseachta idir níéag seachtaí agus níéag agus go déhann seod na léanta ar a Pádhraic Ó Ciardha agus Breandán Ó hEithir ag gobar in éindís na chéile in RTÉ. So fága mé faoi Pádhraic an pí a cante a chur ar láthair.
gur mágad a Dorothy níl sam bhfuil se banán nach stel tásúlam go bhfuil. Mar sin séir de bheas me se agus torfuí se agus buchan slób sin ar se go bhí arab iararm a dhéanana. Go ben a bheith tairh réib gádaíanana, mo chuid cuimhní cín héin ar Breandán hortin cuimne sin snáhain, tuair me cartaí poist arab sin, cartaí poist ó mo chuimne. Agus an rudeile ná iarachta cinntaí dhéanana an sort idir seach de polúla bhí ar bun na a hesa mise agus an bailach an Áras sin, agus an bailach an ar éibre Breandán arága éirecht Breandán gur gá áhrú agus an bailach ar haimhdeise an mó éibre agus na snátha éagsúil is a tuairis gur folúla a hála lena dín. Tásúlam go gárá sé sin leis a go deagaí tá níos óigean na mise agus sin stoi nucha fan géad gon na dtíine a ggéisteach le mar seo. Mar sin tá méile le carta poist. An chéad teagháil bhí am hain le Breandán, bhí me chléirech am an nót, thart ar 9 dóstáilm, agus bhí me siúlsósta dráin te peáir, hín choláiste agus Ollscoil agus bhí sé ar fad san áite a Dr an Sean campus nus, tí bhiste go dhéating choláiste am an nót. Agus chanig me Breandán, agus am beluch a bhí Breandán ó hÉireann bhaine sa maile, bhíoch me dibal grámaí gon telefís agus gon radio na bhite a trachttarteid, mar bhí canál dáhagan leis agus cinnar an aine fersla go maid ach tu méige sin ar ball. Daine me sé éan agus chur mé héin an aine agus. Daine sé mééis méid is stoi go rá ahead in bhúnfir an áin agus cé nach gomininic sílim ví sé festle chunethe an cheardchumin bhíoh maihead gníomh chumás a geardchumin, agus darnoin sin bhí drethir Breandán inde ben nach déile ar fádanis. Bhí sé an gníomh chumás a geardchumin, agus is stoi an caiinteir bhí caiint níos túiscanna mu ráthir bhí einig sin ar Breandán ag an Ollscoil ar campus agus stoi chuide gon na taibhreachaí benithe sin imíoch muinte na Ollscoil a goil tróntaí. Mar sin daine an slunne ach ní éta te an son cóirtgum agus Breanna sé sí ar a sútainna bhí orm agus Breanna sé is super leabhar agus dúirte. Meú leabhar benithe ar fád a vín sa tí sa teachseo agus cáide agus ba íon teú sa stoi baint leis freisin agus sé dúr pe leis na bheith gur leabhar go leabhariste agus bliantan na dhé sin ní go mai heine sé leis na dúrpeiles gur ististe sipa leabhar céanna sin bhí mé díra chééis lí sin na gathú i cheannacht. Mar sin sinna chéadúir is cuiineh le buile le Breandán. I réidirn cúgnú sé nó seach go bliantan na dhé sin hála gur thugla radio na Gaeltachta lena enna ceart a horteo gomach post buanach go le clia. Bhí seachtar chláreachtarí a bhhunanstáisiún dar nó agus stoi go darnan ba gaile choile sin sna seach mléana revision. Ach beidir gur contasóirí cinntim le clia faoi deire go an na costa sí níos tíide daine bhar i tíochttas baile na gáil agus es gaidóir agus es casta go rá duna buanna bhean agus hála gur me se peúla se jobs níana. Is post anspreagúla bhí an, mar bhí rion lehan cuairmaí a baint leis, tuairiscoileach nuachta, sport, chláracha ceola láú, cefna déadú cóhfuil, bheith páirrta chu glárachaí le líon feachtas tóchain agus beochlúda thoirí tóchain, bhí sé sin ionintach ar fad, agus ar nó lána cáisneise, lána an mórhí lána cáineisneise, agus tuairisceach i chinál. Sacríú freisin go ag deisna nuachta Gailge ar a Breandán agus tíine le caint fuha ribise a bhein lonithe, agus buintach go deonáid sin ar nó leis scilaní na hiriseirachta a ólam agus ausú mar gorán bhí máisterí agus máistrasí na ceirde an Gailge trefú a Breandán hen mar ar nó agus Paulín ní chéráin a bhí an ag an nám ach sin go bel feriste tuns blian hééis chumsa bheith site ag desk. So chaim mar rablíonn déag fad a gobal am dros ag descní éagsúil sa ran nuachtain sin, agus sa tréimhse sin mar a dúirt dáirtín sin, sin anúir chun me séine ceart ar Breandán agus go réibhrimid le chéile. Ní réibhrimid le tíomh chéile a chorbe ach castí bhí muid ar campus céine agus castí go minic le chéile muid. Agus mar a hála sé ag déan a garga dhéan tréimhse sin farir déile séimhse Breandán ar síilse, bhag muide ar deach go cilmú coda agus is an táid ó chuin cé nach an tá inis go díirech. Ach mar a hálinn se tá teach segan i gilbo chuda díirech le bailile I de ré agus tí Breandán tá teachósta dúgann siad an gáir agus san gáir a castí mar I chéile muid uair tí freisin hééis na hébre. No, is minic de a Breandán Thompson i bhí sa maiile as a bhreink. Siúil síos bhil Har an gáir agus síos fada le stilorgan mar bhí se peárin sin agus de an capín speiceach blitan nach tíocht bailach. agus bhíoh go deanúid a caiine sé go le córa le Breandán agus nu do chinim siar sin cean na cuimní steise tag muid. Níl mar mar sin gur dlúchar de bhíanain, agus mar dúirt me ní éidirmuid le chéile díobh a le líon táchain agus dé mar sin ach churmuid anhhaid chéile agus
is begrod a scríbse nó réil se revision ná dhé nar déime. Tá politiach loite sa tiidir le tair Seisiún se agus tá me le féidir lomstaiúil tá antáhachtach agus duine donna ééirhes a scríbhinní agus hEithir agus chuirisce fuileúil Breandán Ó Eithir. agus sí seohí. Fe ceiricha sé blian gon 60 blian síl a Breandán ar síl se, hí fianna fáile gocht go héanarach nó mar cho réaltas. Agus scanraíon an igiúr sin me fiúin inis agus pe teanúir ar Scoileán móáin se. Ach tá se táhachtach an igiúr sin a chuneáil a ggóil de aontaine. Bhí an líon imdóirí a bhí síl na políteach de mór, ach bhain ó bharbór le rápháirtaí móra agus bhain ceanháinna go le pártaí ar begnach grím scrugil nó scórnach nó manaplocht aige ar réaltas. Agus siadm go immer sé sin a rion chamáile go leor díile a dheach go Breandán ar seireacht folliúil. An dara pointe tá mé gal dhéanana faoi seo agus rís mágame mas cinál seandálaíocht se ach tá se táhacht go níosá go dtí be se. Tuairisciúireacht folliúil ag an nám seo, buid bon agus bar an scéil ná imachtaí I deachlein. Bu teachlein an Vaticain, agus is an hála chuilehort a bhí táhachtach de me chaidéh na Meán. Agus bhín choras tuairisciúireachta a bhí I deachlein agus a bhí bunaí I deachlein, agus bhí neadaithe deachlein agus ins na mór bheáin chréalta na ceanna chló a réanas. Bhí sé cosú le go leor díalatá deachlein bunaithe ar a ggóras Breataneach. Sé sin bhí gallery pressan agus ní éach ein tuairisciúireach agus tíistiúchan dheata I deachlein mar ra sé nó sí an bháil chun gallery press. Nis fiúan ar a fartú de hicéad agus fear mis mar hicéad meall ar a bosta bhí agam. Níor bhain sin agus go a ceada de bheith máineáil timpplatí éáte ó hagadú. Bhí sríanta dangna limistéir a gceist. Bhí ceada de bhéing gallery press agus is pí trosgáin an gallery press tu go mé eise sin. Agus bhí ceada bhilgadí an bíalan an bhíalan feibli agus a bhí a chuide de a ghilisteach sa mar a charnúníd ceada géine ghilisteach a mar na deachtagus na seanadóirí í a tain buchstéidí. Ach mar sin cégal ar ceadaisteachad ní a chuiseisteachad. Agus íos má eiletói gon choras Breataneach itá is a bar in international tá hAoine, ná go na tuairiscóirí rointe is dói na drí eicme, bhí eicmachas go smurúil. Agus ag bar an dréimiide eicmacha sin bhí na cóiragrathaí politiúla, na pálcars mar chuptar ar beméirfa. Seo beidir cúgur déag féidir fad sílim bhí an ar hesamise, beidir bertnú trúr ó na mór bheáin ar fad. Ag an nám gur hesamise bhí Sean Donald Kelly agus Arthur Noonan bhí trúr a bhí in san siomra sin ag RTÉ. Ní chréalach Arthur, bhíoh sé chréal revision, ach bhí sé fós gobide ag RTÉ sílim chu chúrde ar RTÉ ó híomh na políteachta seachas tuairisciúireach. Agus bhí duine berst Chris Glennon ag an Irish Independent, Michael Mills ag an Irish Press, agus Liam O'Neill ag a Garca Examiner. Agus bhí der sin iste is sa siomra príomhaideach se tá se chamá agus dádí sin seirbhís le. Hagach efigich press an réalta sé steachcha sin uairsa lá nó bhfuil chuile darna lá, agus bhí nó chéanú sí ceir de hála ag grúniú réaltas an lá sin. Agus ráidí a buine an susceil. Is duine má gáchaná méid de dórún sin. Uintí hagach rúnaí press na bartí eile na munfartí fan na Gaeilge agus nach leib besteach sa siomra sin. Ráidí is an siomra sin, siomra na bhálcars a bhí an srún nuachta gá lábhsiú, agus gá bainistú déit in lá. Réibse atá óga go sinnanta tuair mé léadúí beidir an fracticúil ar an chuoine réibse seo nó an sríanna bhígast. Michael Mills cean gona hiriseoirí políteachta a bear agus a buidir seirbhís sa tír buin tagathir políteachta bhí ag an Irish Pressa. Agus bhí sé ar géad ar a fphobal, céad ombudsman na dhéisisin. So léiríonn sé an trosted agus an muí agus nantíomh a bhías. Le líndó a bheith na Huiliscoil an Irish Press, chearta sé Abert a dúirt teachta dála in san dáid. Hála gur mac leis a tíisteach le an devaléir a bhí teachta dála agus Spanisteir stúrtha ar an nuchtán ar sé gobar an Irish Press. Agus sin tara agus luach séhir for Michael Mills as an Abert as an motul se a ceartú ná gur bainú as a bostine agus curú mar déadhheastar álanne a bheit sé bliana marall ar gur chearta sé amach devaléir sa dáid. So léironn sé sin hard sé sin tamar ar mámsanis, ach léironn sé beidir an smacht agus an na sríanta bhí. Buiad na pálcars mar dedim, dádí sin seis briefing de léithúil ó rúnaí press an réaltas. Nuair bheith ein follitóir sinseach an tíiseach
nún an tochttar an gomininic gail haar sáile is iad sin duine cup sin chuirtíán. Seóróí go nocht an go bin an duine bhíle chuán. San nuil anmh goach nuchtráites nó pressráites nó nocht óáide ag an réaltas. Is ar sin ddíorthaí an chéad cheiste chur. Ní ra súl ná ní ra fón ná ní ra meas cheistnaí bheith tíochtta ó ghuiile seachas na pál cars. Nis ag mélegs tá sé sé fad an seandáíochas dói ach tá táhachtta a bhíú. Bhí grúpa eile séí deach lein freisin, sé jobba bhíag na cléitú sin ná tuairis achumníthe imachtaí na dála a chur le chéile bhfuil chléig in chéile. sé sin fáiltín teachtaí dála, fáiltín na dáil tuairascáil na dála ach ní hagantí sin amach ceann gáilán nó ní hagantí amach ceann gáilá hééis na nimachtaí. Mar bhí de seanna ding tú ag seanadóirí agus teachtaí dála batún i cheaftú nó amach drochaint nó uirtí Gailge le ceaftú. Ní aid seo fin tuairascáil lefigiúr go ceann gáilán í. Mar sin bhí mehel bunithe ag na mórmheán follatúile fad le chéile in ra mehel iriseoirí agus bheith trúach op seall na muheading gallery press tógeall nótaí le luascríbhin cead bhí rá agus ag déan na chuid a chléig sin dachadí sin in gallery agus chuid siar siomra bhí cool agus a go trúile is achas le baldumra rábhí a go trúile seachar in gallery agus réitúidí sin chuine sin nótaí ar a géadúir a chléigeile sin bhidí sin amach agus déantóidís lehanach nó gáileannach ar an nuir a chléig. Agus gáthir sin bheith ag déire an lei beidir chuig go lehanach fáil ag Brest agus ag Independent agus ag an Irish Times agus ag RTÉ agus ag an BBC agus ag an Press Association. Ceir a hála nó ceir a dóú sa dáid. Nis bheith an raiciúintí na bheith an méid ví sa bapéir lá na bháideach teach salach gáil lefiú na dála. Ach an chuidéile gan sin an tríú runga ar an déimiide seo bhí cad isteach againn a chaíide ní a cadad ach bhí túbra publicadíoch teachtaí dála nó seanadaí ar a gúráid. Bhí cadad a bhfuil amachchar in gallery ach a deagach ní roiing gallery sé gallery a réites nach bhfuil sagí deagan amach cheimna na dála. Má ag an tún dáil ar an telefís, feic tún ceáchúirlinn na hí gahíhór áilgiúil ag buna tiomar agus tíad chosí hím tá áléir ar bhfuil dusénú beidir chuid cin dé go héáin. Sin an press gallery, sin is gallery atá. Ach bhí cad agam sa go amachchar in gallery agus sín sin bheitachtaí na dála ar bun. Ach a deagach duine go na dtíine sinseiricha nó duine go choleachí ó RT mar chuid RT an radio dar nói chaimimecht. Bhí sé canál cosúla bheits a siomra press agus go nu busca press barcha chrópaí ach go cad go mechart imimecht na bhíon an immerste tasí. Dal an scéil an gallery press sin an bailach isteach na daimse an mo chóghailimach mar cilé gosúr go fartíí an éibrithe na bhí Charlie Haigh ha mar híiseach chuú glasar na dorse mar a chustar ag tús an séf se bhótála. Ní Thomas McGilla agus a bhirt choleachí istí agus mar sin ní bheití sin an bhótáil, agus mar sin ní háfií go halóhacha ina hefta dála. Ach smuoine fearvéil chláir mar cilé gur a dorascúil go le steachar in gallery press agus thug sé suastéide bhrú se rih suastéiad agus steachar in gallery pressiad. Agus haar an bohan bech bohan began at me an teiste hor Gailge in de sí no in de sí. Grústechen sinniad agus síos agus bótalse agus a sin Noteberg steide. Mar sin tá me chu sí an sé a chósa bhí Harbheith seanda, Harbheith struktúrithe, Harbheith dalaba ach dar se go éidir chéile. Agus is dói haar de kopterrod is na seachtúdí a chuir déidir leis nó chuir túsle a dhéire nó a dhéfte a dhéire. An chéad an stoi na teach na telefís. Alien telefís pectúd agus alien clúdach telefíse argóint agus drámaíocht agus dína bheith gargóint le chéile. Ní rochla na sebunní a chair ís agus tu mé leis sin ar ball. Agus go réidir chéile hasa clúdach RTÉ telefíséir sin RT boliteocht a garú agus bhí argóintí agus chláirichaí fásnéise agus díosbodachta na ní. Hasa sé na garú. Chus níochail ar na meán eile sílim rud cin tíana. An dáú a hála agus tagad go se ví kainte bhí Breandán sin sa Seisiún room na. Thacr Douglas Gageby agus a chuntóir Donald Foley's Irish Times gur heaspa athú bunúsach ar an sort tuairisciúireachta bhí ar bun an sort nuachta bhí se a chuir an nóchtán. Agus chuige sin deasca siad glún ban iriseoirí. Iriseoirí marrá réimsí éagsúla an fápéid a chuir déidir leis. Agus ar rinnecup sin bhí Olivia O'Leary. Agus díadach na de hasamise bhí sé díadach tasí i scríb sketch leithúil.
imachtaí na dála. Is is deslum an focail sketch mar go le dá chéirlis míbheh dráíochta agus ábhar Green, agus bhín dáú ag Olivia. Agus bhí a cumas agus déidir le. Tar a bhí fáil or sin ra mar sí ar fad. Agus luáil chaach na meán eile bhfuing le agus béidir nach chluchtaí eile. Sírim gur thug bó an na Gaeltachta gur thug sé ahrú clúdaí, nó málar clúdaí go bhíon ar Gaeilge ar háchain agus ar folaíocht. Agus cé go minic gneartar agus tá sé fiar gur neahím ar rinne na húdaréis an RTÉ chuidhá go radio an na Gaeltachta sa chéad chubliana déag sin. Sírim go bhhachas go riine ólasacha in ardhainisteocht RTÉ, go rá bailach eile le folaíocht a chlúdach seachas an seanló agus gur thugad ar faoi sin. Agus an rodile beidir na pártaí políochta ar fad scoiltí ag buinte se hála se gur scoiltilí bunúsacha tectónacha détarrá. I bhí na fáil míála imachtaí sa tuaisceart agus an tríal na néirim agus iarachtaí leanúnacha Charlie Hahí i bhein in na cheanide. Bhí Fine Gael héis bleisebeg áil go bheith rialtas héis sas gorta fada na mléanta. Agus bhí sin géirí níos gaiidebú agus bhín drámaid duchtaí na National Handlers cuairí press agus locht caiidir peibli bhí sin gimar teancha. Agus chomáile sin bhí locht éibre i ríist héis bleise áil héis gorta níos fuidir fóspéidir agus bhí sinnig réad hení an níos gaiidebúla. Agus bhí sin féin freisin a caríocht go hinbhánach bhí cos cinseach dar do oraníad a flúdach, a bhí sé a carach hinbhánach le chuide go na policy bhúnúsach a bhí Jacob stíana ó na parlamentí agus mar sinnde. Dága sin gur a fónanis ar rion lehan politóirí a bhíoh háin seachantach agus i gar a gunna bheith chainte irispeidí go dtí sin. Bhí fónarm ar chúiseaní éagsúla láirt le politóirí, agus sílim gur chuir sé sin dhéifte sé sin an sort clúd políochta. Agus sin an sistalú ar fad stáilm ná an socrú rinne na Nuachtáin agus radio agus telefíséireann ag an nám céine sílim. Le líon aldtháchain tuairisceoid amháin nó scríbhneoid amháin a chuir ar fud na tíide a fáil bleise go ceir de bhí tarlú ar a tal. Rih sin jofa breithneoid cead a Harlós an bhí hír agus fach na figurí ar fad ag Jim Fahey nó ag pe denné agus sin bheith rud cead a Harlós a gun de lúgs. Buad bailach nó ar fad, bailach a bhaid níos náú se, chuir muid an duine amháin se. Beidir clínta nó beidir nach figurí tá go réas dónúide hosa na Nuachtáin bha dhéana sin agus dar nói ba Breandán máistis na ceirde sin. Ní a duine da a bear a bhí Eiltleanna sin dhéana ná Breandán Ó hÉ. Mar ní ran chuúne gon tír nach chrasaige, ní ran hné gon saoil nach rasíme ag gáin. A chuáin beidir ceanháin teach me aigen ar ball. Agus bhí chumas dáthairithe, crackan na chud ar scéal agus an téisteoid agus an lech féchanna a bheall isteach le scéalta a bhí crua géirúirtí ach dtíana agus tuiscinnach go réad mar a heasta. Agus sin anúid a chanig muid gur a máiste na ceirde sin again sinna ar gar a hen Breandán. Agus dar nói when the Rogers Guide to Politics, to Irish Politics, stoi an jagan is cumdi hidisin, jagan is feardisin. Inchintel fad chulra politiach an na tíide, inchi le shadows le grán, le gan freshen. Nis mai deide le John B. Kane iirecht gan sortin rudianas le tol macadú an techtadá le fiction sin I capsha. Rudel fad vi farkil ronariana. Vi sé se broni I víne agus er staid agus er mele vi fustege. Is hagur sin ball freschen gun rávíle elunt. Ma brenn tú elunt hein. Ní éach cuairdeoir gaiirimseoireach, gus tá postal cuairdeoir gaiirimseoireach. CV níos fearr le chéile go háidir seoir ná an ferse. A chóra a bhaintir éireach litir agus políochta in Ileáin ráthangach ar tógiú nó bailile dáhangach ar tógiú. Choláirtéine agus daltaíán ó chuir Gaeltachta. Ollscoil na Gaillimh agus an saoíonntach irignéach a bhí na miléine sin coscaibe goló agus go ihe mar a cholamid. Dúils be clufiidir Gaelach agus Gálach. Fannicht éan de díal leabhar don chomhairleaisiúnta. Prínti se litere les ársel agus still agus scéile éan. Scriptal go nó scanan Ghael Linn, columns in Irish Times, nuair dís ar fad, bhí sé sin ar fad aige.
Vi sé go gáinnig ag go módháin aráiles go bheits me na rachdána bheith go bháin in na CV. Agus stánsarm, dúirt sé cedum se nach blianúháin caiiteán úthe, bhí sé ag fad agat. Níar me líb céim te go fer mar sin. Carta post be Ghael ó mo chuimne agus tá sé go bhlún ógaríist ardeis íana fáil is na seachtúdí. Tá sé dechar cinál chusíir cenráta de bhíán. Cinál meas gan idir cógáil blion túl, éireachtas, íonlach, táchan, déidir seachtain na ragarne ag na clufií ceannis, agus in sin argóintí agus bóla le cáde agus nábhte. Bhí sé sin fad nádeis íana fáil. Bhí ardeis in hin féin fergach fiochhar, bhíoh ceanna ina Gael dáiríad agus simúl, ach bhíoh ardeis íana fáil siamsúl sportúl. Ein den vi gar méide choir chuiste an fátí chafe bheán, agus mar a hála sé níra ag an nuairsin, ach áháin sa tíad hí ná na toscaéis fat chuil fríín le chéile, agus bunne an RDS nu na dara. Ní blin fu an rugby lein a go clufií bailinis agus vín san vín se a gapel freschen. Nis a ri gan a toscaí ní a táhaach a gárod, órá ní cheanire agus an cétáfií chuiste an dáré an chuisteúil an fátí. Agus bhí baite go dáir sin le chéile ar nói. Éanamh sanúháine agus ardéiscailte ag Charlie chumeáán agus cechaíom sa siomra press ach Breandán, agus ní ran marrádan sin chum tresna ráide go dtíon Thshows teósta atá be deidir test na bhór. Tí mu caiint den dul tunta agus mu caiint beléir go ferig báirtáhain sméideorning goráine sem rinne. So hannig Chanel be that space up I know you from the telly and I don't have much of the Gaeilge, but I like what you do. Can I buy yourself and your friend a pint? Agus go Breandán buchas go deasún béach Míreanna se ach dúirte go muid ceor go muid me hen de play cuasí éibre agus go mudáhfuh. Tí mar leis agus ébre asásta. Agus na an bheta mu mocht beidir leafú vi de siúlheir agus he agus gan tú áidirte. I told you it was him and fair play to you dí marchu. Well cheap me gnéadach neach me chuí over Breandán a cheap me go maróte. Racht sé héin agus rachttíile in seo faoi de na nuachta agus sílim go táhacht a chuigh be go hort agus úmas be go hort go yes na nuachta. Mar nu hogus a lá skrif for staid na Gaeilge sa fiúis. Sílim go bin nó de higfol an chuimín a chuid an idirn sin go mór an buchas nuair sin ná chuin. Albert na teanga chuid neúint go na mór bhein bhí tíocht agus tá Seisiúnis. Agus sílim tá gur chabran an rint séf sí an hollach se me heppa uintí. Ní hílim gur nuchtúir bhíon, hiic se nuocht go cínse, ach ní sé a chumport de pléilechen sort nuachta bhí sé de iar-Leascheannasaí. An gifte iontacha bhí Breandán Ó darlam ná scríb scripte gon Scoileán. Agus smuoinnig íar seo. Nid bhí Breandán nid a hosta Ghael Linn áir Gaeilge, ní a duine bháin sa tíd a bhí be a feáin a scríb gon Scoileán, scríb Gaeilge gon Scoileán. Is dói gúil chuig go nó 6 go duine benis. Tá caiinte a roioine gaiidemú a bí gairt me scríb gon Scoileán. Agus sílim gur ag des na nuachta a hánig an Albert is fearr sin nid a hánig an telefís. Sé sin gon chéadúid bhí agin glún scríbneoirí nach ra faoi riirsmach ag an wacail. Agus sin an gifte ein rud a léimiis le Breandán a líomh fiction nó fiarasach. Bhí me feicáil scunáin mo chléigan, agus beidir ramsatá sé sin. Agus tá mála bhfuil go. Tá an bhfuil tá géirí gar tá gá scélín eile chas méintachtaí agus má chola se panna maigí go me. Ní baint be Breandán leis scéilseach, léirín sé Míreanna lín. Harlan a chuimiisteach gobar radio go radio RTÉ i gagrú cuasa eúna go iriseoirí. Ru nach dinta dúrúlam ó buní bh stáisiún, se níidir seachúnaí. Agus sé an Áras aráníú leis an gúsa a hortúin. Agus hín cuasa go agrú hís Mount Harold, Villebeg Victoria chatá chuúil na campus an RTÉ nó an camp. Tá sé níos tíalt ag RTÉ mar háide is an bhíon chartlann fuime. Agus bhí maidin áling úbhid hí 6 dégan sin sin ag an líchlog fannach beidir chuch máistir an chósa an Áras le túsa chuir se gúsa. Agus hín tá stúrthid Vincent Finn bhí sé hin le fáúrin agus in sé sin, ach déana deach ní ra an stúrthid. Agus héad doras níoslach, muid doras bhla go fergach, agus for tú bailla an Clark's tobacco tíocht nó sa staile le people, agus isteach
rop sé steach doras agus bagnahain se an hinsi Áras agus Polónic dúbhaid agus a pípan agus stáin se go ferg ar an fad agus stáin sé ní fergaí fós ar an áirstúrthid agus ní rút se tadas dumpa sé hí chládéidir chuúil a síb se broadcasting chu se gáilína faoi agus sin dúirt sé there's two approaches to broadcasting idir se. There's the Marxist approach and there's the wrong approach. And for the next 6 weeks, I'll be concentrating mostly on the right approach. Well, fecim an táirstúrthar bocht agus da gaelid, Gaeltachta mar go faoi chóram an iirse a bhí an cuasa se le bhegs, goach glúnóg idir sé RTÉ faoi smáil ige seo. Deir fad, sé iarn faoi Breandán, bhí súáilcí an irisóra fad aige. Agus tá sé listáilte go héanann sin fistrucht agus mar sin de. An rud nach bhacha mé díomhain fear an bhéisteach a bhí an. Deirtanm go bhéitir sé bheith ní acham se go díomha. Bhí bailach go le daine, bhí bailach le túchair a chomport. Rud eile faoi mentóir gan sco bhí an. Níor cheap tú riamh go se chuneal súla a chud sihir. Ach na casí go teile tráidear se hí tú roiéar a version lá faoile nó. Iar se rud a cinn teidefach nó dearfach go gúnaí. Agus bhí misna chuige. Lo sé héanann sin an rud faoin na papéilháin na bhí brúir gan rud éidsú. Agus ú deile scéal heireach bhil am tagarteo. Sa leabhar deir líam agus tá mar seo a héin, go raibh tréimh seán go raibh teannas áirid idir a héana agus bunathirí seaartta síbhealta na Gaeltachta, beidir go chuide go géisteach le muid seo. Agus tá go raibh a ní ó Breandán chola me sin. Ach sílim go raibh dalamú bunasach ar aondainna cheapach go raibh Breandán Ó hEithir in na heachtaide gó, nó go raibh sé go le scríbhrod mar go raibh geannaige ort, nó go raibh sé go raibh ceiltrod mar go raibh geannaige ort. Níor hiic sé nó siad agus chuim GA agus a cholí rámeile agus an glúisteach steach sa ráite sin. Deire fad an chuidnas fear an hagam said ná ihe gur iar Princess Macaníos am agam chuir a gúna Macaulay. Bhí policyig Macaníos is stoilm, pa mach dún Macaulay sa tír gúireach RTÉ agalamid. Bíach sé le críile nó guna bheith le críile ach bheachtáil ag dún les. So drinne bud an tagalam, sísling go dín marín tabar banna heile teid a bhfuil gan campus ó RTÉ agus chamad sanúna an. Bhí dúnhéis rátha a chanéirin. Bhí sé a hábhín so, bhí sé le tortaí go mád. Tá tuaire maithagaí céthúga go máda. Ní heb Breandán a bhí na chunaí 1000 ón mád, bhfuil 3000 ón mád. Ná Princess bhí na chunaí cheapan 2000 ó gún leire. Ach Pádhraic bocht a bhí na chunaí a láirchan chun déil dara. Ach fecin fósiad me goach Breandán agus Princess agus cáirghairíar mar gur an Taifeadtaí Ó chur torst eile ag mád. Agus deir fad, na bhag muid go cilbh chuda bhí mac dara seagan in na fáiste. Agus bhí sé gábhlíon gcuis na fáil siomh seán ar marúáin. Agus beidir 16 saránnig leabhar amach tháinig Breandán go teach agus tréin bheag ámuid ag légan Gearmánach is stoilm go fáiste. Agus dúirt sé tugaí ag an seola, agus thugmuid ag an seola, agus ag an seola sé scríbt tá tagart ag líam dá sé, bhí fashion ag an bhí sé i tiomnú leabhar, go scrífa tearla cíns ó bhaidach stangasach nó bhainach treabhasach. Agus sé tá scrífa ar mo chópsa nó ar an gcóp bhí agan an líhi sin. Go sinnach ar marúáin, ní go fáric ó círa ná go bhéirí hastíí, sé tá scrífaid go bhacht dara ón gainteoir dearnach Gaeilge i go rúnáin béidir. Go mí bagaí, sin bhfuil am. An bhá ar mí go Pádhraic. Bhís a bra contin sin as bhí an táir leis Seisiún seo agus beirt Breandán Ó hEithir agus Pádhraic a bhí thó. Tráthúil agus a thó deis féileach sin nach ra mór an le rá agamsa. Ach ba deis níos bhí ceistnaí a chuir ar Pádhraic, má tá ceistnaí a gcéine. Rud a rihin lomsa go deimhná go raibh an cháil ar Breandán ná chas sé mór an ama in áil air nach míoch sé riamh nó mór an sa galleries. Cén chuí mar sin a rá na scéalta políteachta aige ó sciúpaí sin. Dorothy, mar bhí aine ag ag chuileáine sa tír, mar listal mention múnteirí, gádaí, políteoirí, ní beid ná an eile an sagart in a leabhar nótaí, ach ní bheith teabhád gomach fóncail chu ag duine cinnte ra aige ar sagart mas. Bhí cumas dáthirí aige, bhí cuimhne ionintach aige, ach mar dúirt me, bhí béis aige freisin, bhí sé an scéalta a bhealach as daoine ná rí go scéalta acu.
agus bhí trostig daoine as is dótha. Good deal. Gael current I láthair go maith ar bhealach maith freisin. Bhfuil ceistí a ggéine an seo go fáir? Is féidir cean a chuir scríbhann sin sa chat? No, is féidir leabhart go deimhin má tá sé begéirí ceist fáir? Cean eile is ruí riile agus mé géis sa sin ná céhol was a géistí le Breandán a hethir cáinte agus sin beag nach leché bliana hin. A chuil rintas na bhaid ní sin fós an rintas na ceisní sin fós á léaghain tá sé tráthú béidir agus muidir country cuasaí eilúna nó gur Breandán a country cuasaí eilúna an scéile bhí an tóris le cúpla seachtain nús nachhfuil a cuasaháin eilúna san iar-Leascheannasaí nó sa gomarsáid trí Gaeilge sa tír faoi láthair. So was ní samúil aine I ggéirí tuairmí rinch faoi sin ó fáir go deimhfuil tuairmí agad hain bhín get sin. Seagra agus bé nach daine seagra bé nach daineoch an seagra thuús me agus sé seothe. Nuair a chola me fisin agus chuid idir seoir gléchar fíorúil an cheola agam dúpa nach rá. Ach tú me bíú glécha agad thuir gach nucht Seisiún Gaeilge tá sa tír faoi láid. Fiorú céhid céimí an gcúrsa sin a tá fastaíach le chuig léana. Dus ní me fá locht na cuasaí nar na hÉireann. Ach tá mar caiimiid bheith nach fearr goach cuasa bháin maithagain na goach chéad a chuasan nach bhfuil crothú pastannaí nó nach bhfuil sláthir daoine gób. So ní mar go rud maithe ach tá mar tá cheangal áid, cá cheangal cinnte bheith idir na cuasaí agus na deisinaí fastaíochta agus beidir gur fearr ceann bháin maithagain, ní mar go bhfuil ceann tá stoppaí go sé go donna ach sin go Breandán Ó heachach tín eilte agus nach litseocht bháin bheitá agus ceachach de skill níor fadacha agus sin an stáhí darla. Tá ceist I teachtain sin an iar-Leascheoir éon óra Breandán nó an mai a lehéid rístáin. An tais iar-Leascheoir tá chleacht Breandán an féidir ólam I gcósaí tréála iar-Leascheí agus iar-Leascheirí agus féidir gur puinte maithe sin béidir nach sa seomáranga bhuaithí tú an Eluin Chinnéchar ach eluin síl féidir a bhí ag Breandán. Chuir ceapan sasa fáric an iar-Leascheoir éon óra a bhí Breandán. Well, I mean, bhí Breandán Ó hEithir súí generous. Mar deim ní ramarán na listal na sóil céir fada bhíige agus na puintíir fada bhain le na héal san CV inta bhíige. Bhí gifteige agus rinne se obair, darbre sé gifte agus déibre se go cruúa spóil se sa seans. Agus le bheith féráilte níl omlánach scríbhinní faoin nearmáin mar a dhéit agamsa ach deirtalm go méidir goach Taifead fao chuid gan déidir te an an bhile sin se tá ar fad mar sin ní léon den agan fáilife. An rud eile ar lá bheile, gáimecht na deisinaí ólais agus ruchtan cholichanál ólais ar bhrú cracha aige san is atá aganne. Seans go me se fiú a ní fearna bhí se agus sin an bhil fad. Mar sin ní éidim go chu an aire ach téidim bhfuil daine séú na teanga séú isteoireachta an Gaeilge. Go chinál chiile beidir an scáile atá chuhildánach agus go commas céanris. Ach sílim mar dúirt me buin chéanna a hiig darlumm agus bhí an réimchainte a chud in neúint go feictúid ar a scáileán ach a haimhdan na peictúid ach a dag a bhí scrífa an Gaeilge chláán rúchsach chuhiice gon ólamóid agus go chainte ar dúchas. Ní hílim go a háú riomháin go sin. Tá cúpla duine a ggéir ceistní chuir sin roií dasacha san sin póling. Díorcha le chuirla sin méid a dúirt páircin sin. Ceangas na fáhannaí measam gur Breandán chomá sin ag irid sin rudaí éagsúil ó thaobh cuasaí spórt, políocht, chuileadh ar scríb sé faoi. Bhí an ceart umlán measam ag páirc nar dúirt sé go bé an cúlra neamhchoitianta a bhí aige. Sé sin cúlra in an árainn fearr thoigu go hangach go thomláin agus máisteach aige an dá hanga. Hoile chláist éana átar chuir sé an ar-ghaoin as chuiligh argantír. Agus an sin dur fuair sé post a dtí leabhar an sin an dheiscearta tír Tomás Meán a bhí bhil an tuisceart agus eistin an mai deisceart. Chuir sé isteach chuair sé seach a chuile bhunscoil in san tír i dtí leabhar leis na múteoirí sin. So chuir sé ólas ar chuile chuide an tír chuile rinne sa tír seachas
massam na sagart. Dúirt gur na mrá rialta cearcha deora a hebh ceannach dearach níor na sagart ro chartúil. Pólíní ar na bóithre agus mar sin de. So there an duine chuir an ceistin sin scríban ceist an bhétá iriseoirí a chréanáil le bheith mar a bhí Breandán Ó Í dóilm go bhéadhí, measam go tháinig go leor de go honán an díoch ón síl a chais sé na daine a chuir sé aithna ortho. Agus chomáile sin bhí an bheabhar se aige sa bhéidir go sin an cuiinmh ar rudaí agus áitichaí agus daine ar bailach sin rudháin nach bhfuair misisiú aige dit in rá. Go gur sin an cuiinmh ar óráit is cuiinelum níte chuige sé híal mé há hiclipéid leis sin múntear sa scoiláir sin agus mar sin de. So sin an rud a thug measam an réimsethó agus gur sé ná scríb cho héasca sin faoi bhín airghearmáin, faoi rugby, faoi rud ar bith a tháinig in shró. Agus dí dóilm chuna fíorúil go rud é sin ar féidir a bhine. Tás agan gur sé haon cinál ní hé go nuirt sin nar bhiúáil ag an Ollscoil agus céimíana san iriseoireachta. Ach measam go chreid sé gur ben bailcha bearla ní dhéanana na háileach agus tosaí scríb. Bailcha dear méid bin si fé bheith scríb, just scríb, tosaí agus bí scríb leat. Agus má tá fé ionat tucha sé thugad. Ach daoine a chréanáil le bheith mar cinál áir a iriseoir mar sin ní dóile mé. Agus is doch an tíim bhí agus sa síl agus ní féidir rud ar bith a bhúla, sin bhúla an tíim a agad a níine agus a rátála. Caiimiid bheith chóm faoi chósaí mar sin héin, tá géirí na miléin sin a bheith aganine. Bhí hé nach féidir fólam bothb ach catún sin é a chur ag leachta agus gan bheith ceappa do bhólamáid a chuileúid faoin iriseoireacht sí scrúdaí ag sa léh leabhar. Tuigim, agus tá sé smúgurúsá sin focail ehaint agus technóirí agus go bhfuil an tí sin ag bainte sin iriseoireacht. An scríb go rialta agus gasseachtain agus an tuairiscí a chur isteach. Go bhfuil an rud technúil sin agus an struchtúr sin agus a bheith with a jury ar an obair, tá sé sin hotábla céine leis an fé scríbhnóir is dócha. Go leis cin fóling bhí ceist agat san sin ó bhí rud cint. Tá tú múachta fós fóling? Tá Mike múachta? Gleis finish me. Tá go leor go rud bhí rá teag rúdaigh hanna a chuireann leis sin nuair a bhí sin a fáiste na nuachtáin ar fad ar ordú ag eithir. Bhí ansim go deo ag Pádhraic Ó na nuachtáin. Agus bhí thagacht na nuachtáin go thundú le mart mór beidir gála sa teachtain ar cin ar mád go háireann. Agus léoch Breandán iad ar fad. Agus déireach Andrés ó Gailachúir nuair a chúisiad ar fad go choláiste éine. Gur an túfás leabhar léite ag Breandán ag an am sin rud nachrádéanta ag an gcuideile dá chomhaimsearí. Mar sin gur sé neamhchuitianta fiúháin agus é ina dhéagóir agus sílim gur lean sé sin a rá. Tá contas ag Céan Ó Héigeartaí agus Ílan san leabhar a scríb siad faoi thorseil agus dil ar litir chur Seán Ó Héigeartaí, Seán Thorseil Ó Héigeartaí ag Breandán nuair bhí sé géirí thorseil agus dil. Ina bhfuil Seán a cantar na buanna anamha atá ag Breandán. Agus a rá leis go rasúla de go leanna le scríbhnóireacht ach go bhí go méidir freisin go maidirte do bhfuil le h'iiriseoireacht nó le rud a cinnte meach sé déile le daoine. Mar sin is léir go ran na buanna sa léir ag an am sin agus an sin thug sé chun feireachta iad ina dhéir sin. A chaú am ceisteach ar Pádhraic in san léocht sa gaiinte thug Breandán ag éag se ola. Bhí sé molla nuachtáin seachtainú le Gaeilge. A bhfuil an rééis sin caite le Pádhraic. Is dóilm go bhfuil le bheith fíneach. Is dóilm go bhfuil nuachtáin chló gon chinál a bhí gceist ag Breandán agus a bhí tríailte le inne agus le maireach go puinte agus le faointe híon agus a dó agus leis gan táis cin nach goirtear a gló. Sílim go rud léirheú ar nuas Hibernia nó rudí cin chun chinál sin is dóilm.
mar sin bhfuil chéad an bhainnis airde gailgeirí bhfuil tíach a gúsaí litre léon políochta áplaníochta ná tá beidir tá fáil freistal ceart ón na meán réilgetáis agus is meán chréalta na bhfuil Scáileán iad fad. So má tá rud chló le hiocht a síl wesin gur mar sinne ach seans go líne agus beidir bhfuil nach bhfuil teige dá ná síán agus beidir nach chun funimid na dtíine cheartta bheith chu sims na rudí se a bhhainú nach bhfuil an tíim sin bá. Ach gur mag testí cheist bhí sí chuideoch. Agus ar a buinte sin fe sin nó an sinnig Philip Cummings faoi chósaí muoinethe agus téhéid nuachta na chur chur fer sa Gaeilge. Dearlóg Trídan Jones is a bhaint. Is ag má bhfuil éon tóir mé géine fan gaan sin nó an díosbrachta sin go lá eile. Salanimim agus réitas bhí heaptíine gram a hachan. Hiig me gur caiintúir eile goile bheith caiint faoin Burgudger's Guide agus sinna fan ar hachme. Ní lech rudháin bhile bra canna agus lé an Burgudger's Guide Irish Politics agus fálan tá níos mú. Jimmy an úman sin a fára céir do dúirte? Dúirt me cean Burgudger's Guide agus fáilú agus stáin gur apólín mas féad letá agus ar buinte sin na fólín dát me cean ar lína caiici seochan sa necha me arsáile gus deirtrum go letir sa maiilehim ón na costum a rag mar a ní me €100 gur fan an deabhú leis go America. Tá seán a cníile fecinn sé go ceist an sin. Grá tóra mí Breandán an ggéir maidir le cuasaí na Gaeilge cuasaí teanga. Bhfuil éon rud le rá ag agus an sin fan gaan sin na fáric nó éon tóra mí le tóirt. Well nach meach buid go súil go meach. Nach in an jobbatá giidir seoir, nó rudí nach bhfuil na daine measú le sásta áideachtáil nó ará. Agus is stoilm go méidir uintí go gapan agus hagur sé na míí chaúhéine sin. Hagur sé go gapan daine uintí má cheann sé drochscéil go be leas na glúiseachta tá sé díana. Ach go minic sé leas nábhdíon na glúiseachta tá sé díana, má caiimiidir bheith lom fíneach. Éonhfuil go bhéchttar leis an bhréige inseacht na réims is sa sílamheimsre teagan an bhréig an cín. Agus is dóil rinne me héinsúntas go léide dúirte faoi céarán na nualáin ag Common Merriman, agus an sinna géig sé ála bhí an ráta céine aráige ach hiic sé gur céarán na nualáin sa le agus ar bhealach nach masló nach meid maslaige. Má bhreanín tú an skit a rinne sé a ggóir ar leannach tosa inniu. Tá sé cheangadú dí granúir is scríb sé díomhan an héal, agus scríb se go leordaí granú an héile. In ceanna fearlam ná ag fant sais hían ag buna lehannaí tá agus an nuachtáin se a gcuile gló an teachtain se caiite. Tháinig cinn scéalach an céin gúil an tríú cogad da a hééis tosaí. Tásúla an tiile bhegin fao seo neagar an na seachtainna se thugann. Pan gevekmed Conas a gála sé le section 3 agus an kinseach. Ok, nílas agam sa bhléine géirí tuairt fin gceist sin ar hagur sé go chósaí kinseachta. Fá mein couch ag Pólaí. Das is wat correct. Well no bhí sé fearracht an chudeile a ging sa ceartchuman in Néidan an chuí in Néidan alta trí chuhíon bin an talt cinseachta bhí sé na Éidan agus bhí rint uaireantaí nuair a tháinig sé salach go sunrach obair féoch. Agus bhí ócáid mór a mbeadh sé héanana chuir síos ar go minic nuair a bhí sé beo sa stúdio agus Tomás McGilla, Ruaidhrí Ó Brádaí agus Gaillimh as UCD in éidir leis agus Ernan de Blaid. Agus ní cheadó fí Ruaidhrí Ó Brádaí isteach Marial alta de chuhíon. Agus dábhrí sin ciúil Tomás McGilla amach
agus fágú Breandán le fear a bhí an nervvéiseach ar fad bhí céirt bhí tardó agus ná de bleiid. Agus scuil ná leis agus leir sé fan lehuach le réanos mar a dionart an. Agus nuair a hanig séach bhí cosúil hí ruúí órád é fós ar a campus in RTÉ. Bhí mis gobar ar an glár an nícha sin. Agus hánig ruúí órád ag an dara sa fírí a bhéta te le gohainna dhéanam mar bhí a bhean san ospidéal le habre an fáiste bógeachú sílam. Agus hatí bhaid le chochar ar an ospidéal go gofa sé bhile ní raon fón póca gén bin an tamse. Agus thug mis isteach éile sin le gohainna agus hánig ná isteach san siomra in rá ruúí órád duna le gohainna chumé le chur an anna dá chéile. Óhar an susan fear a chiúlamach. Ní méid ar sé mis an fear ná legiú isteach. Mar a chéile sib. An Breandán Ó ar nó. In áíre bhí nó rialach é faoi alta trícha híon a tíocht a réim ag an am sin, agus bhí an iran ar fad aontaithe go roisiad ina gcuine. Ach le himimecht amsere daríonn scéal agus tá an rud a dhéanaan an cinseacht go minic bhí go leor daoine a lech leis a ginseacht agus go háirithe nuair a bhí feachtas choréigen an IRA a ggéirú sa treisiú agus rudaí uafásacha tardas tuisceart. Bhí go leor daoine in RTÉ a bhí a bhábhar an achta ní ra Breandán a riomhan a ábhar. Bhí sé go mór an chuine. Ach den ráhaí a bhí ag daoine é chur a bhaim a leid agus a détá nó siúlamach. Ní ra speh daine bhí an inmh siúlamach. Bhí bethe le siarú ag daoine agus mar sin sníorthir leis. A bhhartán ra tosa géirí rud cin rá faoin buinte sin? Ní faoin buinte sin go ddíirecha ach faoi an gaiinte ginhhair eúntíir seoirí nó seapaí bhí me caiinte duna cin le seachtain. Tí mhharú hé is má an eúnt agus máánnaí ach mar bhúil se a méanacha go duine go minic ní éhríse ach caiinte ar a láiseáil a duna cin le seachtain agus be ruirí an an beidir crackan níos fáracha ar a scéal seo ná tá mise. Ach ní duine cin rá mar aine bhhaigéir binda, ní cuiine prúscéin ceannach chu teach coppla lá ó hála se. Ach dúirte san nachar ar a sé agus Cathaoir na Áras, go déoch Breandán amach a spáistúireacht ar fe coppla a chloig chur lá. Agus hagad te bhhaile tarthúna nó an láin. Agus chud a scéal a bhí a tarlú aige. Eináin nar a focail Frankíisiún na fluic. Agus sin margheall go raibh míonach an iriseáire agus an chuirtú scéal go raibh sé ann ó thuchas mar dearrá. Níl sam bhfuil ruúí na gcónaí nó bhfuil an dearmhaige sin nach sneadúirtí céanam go mbeadh chud a scéal a tíochtlaige. Eináin nar a focail go teangaige nó mór an go teangaige go náte Russia. Well, yes, fear sin, I mean, chuir a chéanta sam ar bháthir gur tháinig sé bhaile chomininic sin agus an irid sin nuíochta aige. I mean, bhí sé go nósa go cholig na nuachtáin béir ar fat a léamh agus idir na stands tí mugus na shopping sa léhétí ach leabhar sin le duinear bith ar sin an leabhartleo. Agus fiúháin gan focail Frankíise aige. I mean, nósa bháinna bhí aige agus chuir sé mar Bhíoh na bháthir in na imní faoi seo. Nuair héanta timpeall a lár fáris, fecinn tú go leor pólíní tí, gná fólíní agus mar sin de. A fecinn tú freisin CRS, sin iad na buich mhór atá sin anti-terrorism agus ar agla go mín triploids ar bith. Agus hiagmáthair gur a tréáil níos mófáid ag daoine seo agus mar sin de gur a seans níos mó gur a béarlacha. So rinne sé puinte bheith duna córáil leis a daoine seo. Bhí ar a líd trúracail a gcónaí ar chúine breanóach le triploide agus bheith ceorcail mór trocha méid ar timpeair agus daoine trasún bhóthir le gan bhil in acaileo. Agus fiúlach Breandán suas aca agus hello, how are you? Agus so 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 chuir sé sin cinná iontas ortha
Gaeltachta beidir. A gan am cénas begdan bhí sásta leabharclub, so leabharódís le siú. So lehéidí sin just leabhar sé le chuile agus mar ein bear le acusisiú agus gan ein Frankie ag a hain, okay, fair enough. A rinne sé sin gaáit sa bí sé, san gearmáin mar an ggéana. Just bí an fé seo ag a ben an labhart go nádúir le duine agus iad a chur a labhart le siúd. Agus go minic san gearmáin go háirit leis na guides ifigiúla a bhí aige. Agus bhí si do gcónaí dribloid, agus dusó siad duna córá leis agus a caint leis taomogus na parameters a bhí leagaí síos. Agus go háirí ní ana méid dearmad riomh an chéadúir go bhacha mé siúil suas ag pólín a lár fáris bhí like machine gunnaí agus a lehéide ag rá. Hey, François, how are you today? You know, agus a lehéide sin aige. So, yeah, sin mar a bhí an ceart online ag Martin. Go agad. Tá an tám ag brethir an tá was a bhfuil ceiste. Oh yeah, ceistan sin an gapan ship go na Meán Ó ship a chu 5 nig an iar-Leascheannasaí réalta nó. Cin meas a bheith Breandán ar na Meán Ó síalta. Tá bhí seo cuimreú ar Donald Trump agus an úsáid a bhain sé as Twitter in anad na nuachtán ar nó san Washington Post. Síle bedar dus flag gear sin webse. Is doilem go bhfuil sé siar an fiún an míní a chaún sin an gartan foime agus an méid scríbse. Gur bhreanna sé ar in irisir mar gaiidim, mar hen gaiidim. A gafa I ólam agus I chleachta agus I ausú agus I ausú. Agus sem flagasar fáilmise ar sin sin méle chudin cin ceiste what do you think of citizen journalism? Agus an flag hugan in I believe in citizen journalism at the same time I believe in citizen medicine. Sin tatu gal fo obráid tatu sul go méi fi chéirde ag an sé tá chu na obráide ort agus na tatu léh na meán ge an nuachtáil tatu sul go méi si chuir fádig duine bhfuil eúnt agus scaimúlacht agus freigracht er. Cruin scéil I gcuine dom cardam a chuide bhí golfí scéan ar a chrí agus tháinig an Máni as agus chuir sí ceiste bhfuil on ceiste go bhfuil an obráid agus úirte cén mar a fórtún líon na céime agus sin an duine bar rang. Ok, chuide tá an tám caite agus ba session nua session céad session eile tá leabhart rééis trí bháil mo bhuiachas a chuirnú go fáir go círe go háirí agus na daine ar fád a bhí páirteach sa blé. Agus mar dúirt meist bhór an fééisú domsa a géisteach le Breandán agus le Pádhraic le ordaí ganús. So fágamid mar sin é go dtí láthair tar éis a héin nó bheits an céad session eile a tasú. Gur míle mágaí.